fi syarhi kitab tauhid yang mana masih dalam bab bab minasyriki ay yastaghitha bi ghairi Allah atau yad'u ghairahu bab yang merupakan bagian dari kesyirikan di saat atau beristighatha kepada selain Allah atau berdoa kepada selainnya. Khofillah rahimakumullah. Uh, Pagi ini adalah bagian dalil yang keempat atau kelima ya dari pembahasan ini. Di mana Syekh Muhammad Ibn Abdul Wahab membawakan sebuah ayat dari firman Allah dalam surat An-Namal ayat 62. Beliau ya wa qawlihi ta'ala dan firman Allah Subhanahu wa taala membawakan ayat ini amma yujibul muk mudtarra idza dialah Allah yang mengijabah Mengijabah ijabah atau yang mengabulkan permintaan orang-orang yang sulit jika dia berdoa wa yakshifus su'a dan dialah Allah yang menghilangkan seluruh kesulitan wa yaj'alukum khulafa al-ardh dan dialah Allah yang telah menjadikan kalian pemimpin-pemimpin di muka bumi atau generasi yang saling bergantian ya. A ilahum ma Allah? Apakah ada ilah? Ya. Bersama Allah azza wajalla. Qalilan ma tadhakkarun. Maka sedikit sekali kalian yang bisa mengingat niat Allah Subhanahu wa taala. Nah, di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menyebutkan bahawa orang-orang uh, musyrikin diingatkan oleh Allah Azza wa Jalla. Karena mereka selalu meminta kepada Allah Azza wa Jalla, maka Allah mengatakan kepada mereka ya, tentang siapakah yang memberikan yang mengabulkan doa orang-orang yang sulit jika dia berdoa kepada Allah atau siapakah yang mengangkat seluruh kesulitan kesusahan atau siapakah orang yang siapakah zat yang yang telah menjadikan kalian generasi yang saling silih berganti tentu Allah azza wajal Allah mengingatkan nikmat-nikmat itu makanya Allah katakan qalilamma tadhakkarun sedikit sekali kalian yang bisa mengambil ya mengingat tentang nikmat-nikmat Allah yang sangat agung tersebut. Ikhwah eh, fillah mari kita lihat bagaimana Syekh Shalal Fuzan menjelaskan beberapa mufradat amman ai ay aiman huwa. Eh, siapa? Dia. Tentulah Allah Azza wa Jalla. al al-makrub alladhi ad-dur. Eh, yang dalam kesulitan, yang dalam kepayahan. Ya, orang-orang yang ditimpa oleh oleh ujian khalafal ardi ay yakhlif kull al qarnan al-qarn alladhi qabla fil ard eh, generasi yang silih berganti dengan generasi sebelumnya sudah berapa lama ya eh, di muka bumi ini manusia sejak nabi adam alaihi salam silih berganti generasi silih berganti pula para nabi dan rasul silih berganti orang-orang yang tinggal di dunia ini dengan berbagai macam warna dan kesulitan ya dengan berbagai macam kondisi dan keadaannya itu semua Allah Azza wa Jalla yang menjadikan mereka silih berganti ya a ilahumma Allah ay sawa yaf'al hadhihi al-ashya bikum wa yan'im 'alaykum hadhihi an'am ya. Adakah Allah Azza wa Jalla? Adakah Tuhan yang bersama Allah Azza wa Jal? Ya. Qalilam ma tadhakkarun ay tadhakkaruna tadhakkuran qalilan fi 'azamatillah sungguh kalian sangat sedikit sekali mengingat nikmat nikmat Allah azza wa jal wa ni'amihi dan nikmat nikmat yang Allah berikan kepada kalian sungguh sangat sedikit kalian mengingatnya fadhalika asyraktum bihi ghaira fi ibadati oleh kerana kalian menjadi orang-orang yang mensyirikkan Allah dalam dalam ibadahnya Makanya subhanallah diantara bagian daripada uh, faedah mengingat Allah azza wajalla dan kenikmatan yang Allah berikan kita akan menjadi orang-orang yang selalu tahu diri. Ya. Kita menjadi orang-orang yang yang sadar diri akan kelemahan kita, akan kekurangan kita dan akan ya kebesaran Allah subhanahu wa taala atas diri kita. Allah katakan ya, di dalam berbagai macam ayat di dalam beberapa kesempatan Allah ingatkan kita ya. Bahkan di dalam uh, surah Ar-Rahman Allah ingatkan kita. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban? Nikmat mana lagi yang kalian dustakan? Mulai dari pagi, mulai dari saat kita bangun tidur sampai kita akan tidur kembali. Itu adalah limpahan nikmat Allah 'azza wa jalla sehingga para ulama mengatakan kalau diri kita ya tergoda untuk melakukan maksiat ya melanggar aturan Allah ingat sungguh sangat banyak nikmat yang kita dapatkan dari Allah azza wajal ya ingat nikmat-nikmat yang telah Allah karuniakan nikmat sehat nikmat bisa melihat bisa mendengar bisa bicara bisa melangkahkan kaki dan bisa kita beraktivitas nikmat Allah azza wajal Maka lihat nikmat itu. Siapakah zat yang mengatur itu semua? Siapakah zat yang bisa memberikan itu semua kepada kita? Tentu jawabannya tidak lain dan tidak bukan melainkan Allah Azza wa Jal. Maka oleh kerana ikhwafillah rahimakumullah. E, di dalam ayat ini. Syahsal al-Fawzan menyebutkan al-ma'na al-ijmali lil-ayah. Ma'na global dari ayat ini apa? yahtajju ta'ala 'ala al-musyrikin Allah tabarak wa ta'ala barhujja kepada orang-orang musyrikin ya fitthadhihi al-shufaa' min duni Allah berhujja kepada orang-orang musyrikin pada apa? Pada perbuatan mereka yang menjadikan shufaa' ya shufaa' pemberi syafaat ya perantara min duni selain Allah azza wa jal ya. Yeah. makanya subhanallah ikhwa fillah rahmatullah ketika seseorang dalam kesulitan tidak ada yang bisa kita lakukan melainkan kita harus kembali kepadanya subhanallah ini adalah sesuatu yang sangat urgen untuk kita untuk kita perhatikan dalam hidup kita ini bima qad alimuhu Allah berhujjah dengan apa yang telah mereka ketahui dan mereka tahu. Orang-orang musyrikin tahu. Ya. Ketika dalam kondisi sulit, mereka tahu Allah yang yang mengangkat, Allah yang memberi. Wa aqarruu bihi dan apa yang mereka telah tetapkan. Ya subhanallah, mereka tahu di dalam kondisi seperti itu. Allah yang memberi, Allah yang mengabulkan, Allah yang mengangkat dan menghilangkan bahkan mereka mengetahui dan menetapkan itu wa aqarru bihi min ijabati llahi lahum dan mereka mengakui bahwa Allah azza wa jalla yang mengabulkan permintaan mereka indama yad'unahu fi halati syiddah di saat mereka berdoa kepada Allah dalam kondisi sulit Allah mereka tahu itu wa kasfihi su Allah pula yang mengangkat mereka tahu Allah pula lah yang menghilangkan segala kesulitan an-nazili bihim yang menimpa mereka kesulitan yang menimpa mereka baik itu pada kehidupan mereka mungkin mereka diuji dengan uh, sakit dan banyak hal yang mereka mereka alami an-nazili bihim wa ja'alihim al-khulafa'an fil ardi ba'da amwatihim Allah jadikan mereka silih berganti setelah generasi sebelumnya meninggal dunia. Kata Allah, ya Allah tahu itu. Eh, mereka tahu itu. Orang-orang musyrikin tahu itu semua. Orang-orang ya. musyrikin tahu. Ya. Faidha kanat aliyatuhum la taf'alu syai'an min hadil umur. Apabila Tuhan-Tuhan mereka yang mereka sembah, yang mereka minta, yang mereka mohonkan, mereka jadikan ya Eh, tidak mampu melakukan itu. Fakifa ya fakifa yubidunha ma Allah. Bagaimana mungkin mereka jadikan itu bersama Allah Subhanahu wa Taala? Fakifa yabidunha ma Allah. Bagaimana mereka sembah itu bersama Allah Subhanahu wa Taala? Walakinnahum la yatalkarnah ni'am Allah alaihim. Tapi mereka ini masalahnya tidak ingat nikmat Allah yang Allah berikan kepada mereka illa tadhakkuran qalilan kecuali hanya mengingat sedikit saja la yurathu khashyatullah tidak mewariskan rasa takut kepada Allah walidzalika waqa'u fi syirki oleh kerana itulah mereka ya jatuh kepada kesyirikan iqfil ada orang-orang musyrikin kalau dibandingkan orang-orang uh, zaman sekarang Syekh Muhammad Abdul Wahab dalam kitabnya ya di dalam kitabnya Al-Qawaidul Arba' menyebutkan bahawa kesyirikan-kesyirikan uh, yang dilakukan oleh uh, zaman sekarang jauh sesungguhnya lebih parah dari kesyirikan yang dilakukan oleh orang-orang zaman zaman dahulu. Kesyirikan yang dilakukan oleh orang-orang di zaman dahulu mereka ada pada kondisi-kondisi senang. Tapi dalam kondisi sulit, dalam kondisi mereka terjepit, misalnya mereka dalam sebuah safar di atas laut, ya gelombang yang tinggi, ombak yang besar, angin badai yang kencang misalnya, mereka ingat kepada Allah Azza wa Jalla. Mereka ingat kepada Allah Azza wa Jalla. Tapi di saat mereka Allah selamatkan sampai ke daratan, mereka lupa kepada siapa yang menyelamatkan mereka. Nah, hal yang menarik, Syekh Muhammad Abdul Wahab mengatakan, kesyirikan yang dilakukan oleh orang-orang di zaman sekarang itu lebih parah. Apa sebabnya? Karena kesyirikan dilakukan dalam kondisi sulit dan kondisi senang. Dalam kondisi sulit pun orang hari ini kata beliau tetap mensyirikan Allah Azza Wajalla. Apalagi dalam kondisi senang. Manusia mensyirikan Allah Azza Wajalla di dalam ketaatan dalam ubudiyah kepada Allah Azza Wajalla. Sementara Eh, mereka kalau ditanya siapa yang memberikan mencipta langit dan bumi, yang memberikan nikmat, mereka semua tahu bahwa Allah Azza wa Jalla yang memberikan itu semua. Allah Azza wa Jalla. Maka oleh kerana ikhwah filah rahimahumullah, ayat seperti ini perlu kita tajamkan pandangan kita. Kita baca dan kita hadirkan ruhnya dalam hati kita. Kita hadirkan ruhnya dalam hati kita sehingga kita menjadi orang-orang yang tidak melupakan Allah Azza wa Jalla sang pemberi nikmat yang mengangkat segala kesulitan dan kita ya menjadikan Allah Azza wa Jalla tempat tumpuan ibadah kita. Qul fil Lalu kemudian Syekh Shalih Al Fauzan mengatakan munasabatul ayati lil bab ketersesuaian ayat dengan dengan bab Yaqul anna fiha butlan al-istighatha bi Allah. Di dalam ayat ini ya dijelaskan batilnya istighath beristighasa selain kepada Allah Azza wa Jalla. Dalam ayat ini dijelaskan batilnya beristighasa selain kepada Allah. Li'annahu la yujibu muttar Karena tidak ada yang bisa mengijabah, meng mengabulkan doa yang orang yang sedang sulit kecuali Allah wa yakshifu su'a annazila bihim dan tidak ada yang bisa mengangkat kesulitan mereka menghilangkan kesusahan mereka yang menimpa mereka kecuali Allah jelaskan ya wa yuhyi wa yumit siwa dan menghidupkan dan mematikan tidaklah tidak ada zat melainkan Allah Subhanahu wa taala nah oleh kerana ikhwah fillah rahimakumullah di sini sering kita sampaikan bahawa ketika orang-orang meyakini tauhidur rububiyah ya melazimkan dia untuk menyerahkan segala urusan ibadahnya hanya kepada Allah yaitu membenarkan dari sisi tauhidul uluhiyah kalau ibadahnya sudah diberikan kepada Allah ya ketaatan hanya milik Allah kita serahkan hanya sepenuhnya kepada Allah itu sudah benar tapi apabila ya dicampuri dengan perkara-perkara yang lain. Nah, ini yang menjadi hal yang perlu kita perlu kita benahi dalam kehidupan kita. Walidikhofilah, inilah pelajaran iman yang sesungguhnya. Dan pelajaran seperti ini mesti disampaikan kepada anak didik kita, kepada generasi-generasi kita, anak keturunan kita. Jangan sampai ya, jangan sampai menggadaikan akidahnya. sesulit apapun keadaan dan kondisi kita. Jangan sampai sesulit apapun ya. kondisi kehidupan kita jangan sampai menjual murah akidahnya. Ya. Jangan sampai seperti perilaku orang, -orang musyrikin ya, yang meminta kepada selain Allah Azza wa Jalla, yang memohon kepada selain Allah Azza wa Jalla. Bukankah tegas Allah dalam ayat ini mengatakan a Allah? Jadi jelas sampaikan ini kepada anak-anak kita, mempelajari iman, ya menanamkan keimanan kepada anak-anak. Bukan sekedar kita membacakan, ya bukan sekedar kita menyampaikan, tapi kemudian ya kita menghidupkan bagaimana proses di mana hari-hari kita ini penuh dengan perlindungan dari Allah Subhanahu wa taala. Dialogkan sampaikan ayat-ayat ini kepada anak-anak kita. Ya, kondisi sulit misalnya hari ini yang dihadapi oleh saudara-saudara kita di Palestina misalnya di Gaza itu bukan kondisi yang tidak diketahui oleh Allah Azza wa Jalla. Allah Maha mengetahui. Maka Allah akan yang Allah yang akan mengangkat kesulitan saudara-saudara kita. Allah yang akan mengizinkan kemenangan bagi mereka. Dan Allah pula yang menghancurkan ya orang-orang Yahud yang terlaknat. Ikhwafillah rahmakullah. Maka sekali lagi khwafillah rahmakullah bab seperti ini barangkali terjadi dalam kehidupan kita. Andaikan kondisi-kondisi ya, itu menimpa kita satu hari barangkali dalam kondisi terjepit sulit kita dan keluarga kita kumpulkan anak-anak kita. Dialokkan ini kepada mereka sampaikan Allah nak yang akan mengangkat seluruh kesulitan kita. Kalau kita sudah bawa mereka bersandar kepada Allah, itu sudah tepat di dalam pendidikan mereka. Itu sudah benar cara anda di dalam mengajak mereka untuk bersandar kepada Allah Azza wa Jal. Kerana kondisi hari ini yang kita alami mungkin akan lebih sulit kondisi mereka nanti di kemudian hari. maka hari ini ajarkan tanamkan jangan menjadi generasi-generasi yang yang menjual murah akidah yang mulia ini qawlullah inilah tugas kita sebagai orang tua untuk menyampaikan akidah yang benar kepada anak-anak kita dan menjauhkan mereka dari ya ketergantungan kepada makhluk dan menjauhkan mereka dari sifat-sifat yang eh, tidak mudah kembali kepada Allah Azza wa Jalla. Naam. Ma yustafadu min al Apa yang bisa kita ambil dari ayat yang mulia ini? Yang pertama ikhwah fillah, butlanul istighatsati bi ghairi Allah fi la yaqdiru alaihi illa Allah. Batilnya beristighatsah kepada selain Allah pada perkara yang tidak mampu dilakukan kecuali Allah Azza wa Jalla. Kalau dalam pembahasan pertama sudah kita sampaikan beristighatsah meminta tolong ya beda ya antara doa dan istighatha. Doa dalam kondisi senang dan sulit itu doa. Adapun istighatha biasanya dalam kondisi itu, sulit terjepit itu namanya istighatha. Maka tidak boleh kita beristighatha kepada selain Allah pada perkara yang tidak diboleh tidak mampu dilakukan kecuali Allah. Adapun perkara-perkara yang bisa dilakukan oleh orang dan itu tidak menjadi kekhususan milik Allah itu boleh. Itu itu boleh. Yang kedua, annal musyrikina muqiruna bi tauhidur <tangan> rububiyah. Ini yang disampaikan di awal tadi bahwa sesungguhnya orang-orang musyrikin ya mengakui tauhidur rububiyah. Kalau ditanya mereka siapa pencipta langit dan bumi? Allah. Kalau ditanya siapa yang menghidupkan dan mematikan? Allah. Siapa yang memberi rezeki? Allah. Siapa yang mengangkat segala kesulitan Allah. Ya. Tapi ini tidak cukup. Pengakuan seseorang tentang tauhidur rububiyah belum mengantarkan dia kepada tauhid atau belum mengantarkan dia kepada agama yang Islam, agama yang mulia ini. Artinya apa? Kalau hari ini orang-orang Kristen itu, ya kan? Kita tanya, ya. Siapa pencipta langit dan bumi? Dia bilang Allah, gitu kan? Lalu siapa yang memberi kita rezeki? Dia bilang Allah. Lalu apakah dia Muslim? Belum. Selama dia tidak menunjukkan bahawa dia ya beribadah kepada Allah, ya kan? Selama dia tidak melaksanakan ketaatan, ya melainkan hanya kepada Allah, ah, Belum Kalau masih hari Ahad atau hari Sabtu mungkin pergi masih pergi tempat ibadah mereka, itu belum. Tapi walaupun diskusinya, ya siapa, <coughs> ya siapa pencipta langit bumi Allah. Mereka mengatakan begitu. Ah, maka di sini Syaikh Fuzan mengatakan, walam yudkhiluhum dalikah fil Islam. Kenapa demikian? Karena di saat seseorang telah mengetahui Allah pencipta langit dan bumi, maka buah daripada tauhidul rububiyah ada tauhidul uluhiyah. Mengesahkan Allah dalam ibadah, di dalam ketaatan. Di saat itu dia harus membersihkan dirinya. Tidak lagi menyerahkan ibadahnya kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, al-istidlalu ala tauhidul uluhiyah bi tauhidir rububiyah. Al-istidlal ya, ala tauhidul uluhiyah bi tauhidir rububiyah. Yang keempat, al-ihtijaju ala al-musyrikina bima aqarru bihi ala ini sebagai hujah atas orang-orang musyrikin ya terhadap apa yang mereka akui terhadap apa yang mereka ketahui ya apa yang dari apa yang mereka dari atas apa yang mereka ingkari sesungguhnya mereka mengetahui sesungguhnya mereka ya faham sesungguhnya mereka ya memiliki ilmu tentang itu tapi Ya, itulah orang-orang musyrikin. Ya, mereka tidak menyerahkan ibadah mereka kepada tidak menyerahkan ibadah mereka kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi mereka menjual akidah mereka dengan dagang yang harga yang murah dengan sesuatu yang tidak bernilai. Oleh itu qofilah rahimakumullah sekali lagi surat an namal ayat 62 ini mengajarkan kepada kita agar kita meluruskan ibadah kita kepada Allah semata dan menjauhkannya dari segala ya, penyembahan dan peribadatan selain kepada me, me, mengingatkan kita agar tidak boleh menyerahkan ibadah kita kepada selain Allah Subhanahu taala. Nak boleh. Waalaikumussalam. Mudah-mudahan ayat ini bisa menjadi renungan bagi kita bersama dan ayat ini dialogkan kepada anak-anak dan murid-murid kita kepada santri-santri kita agar agar eh, bahawa eh, sesuatu yang wajib wajib dan patut untuk kita sembah hanya Allah Subhanahu wa taala. Sesulit apapun kondisi dan keadaan sekali lagi tidak boleh ya kita menjualnya ya kita berikan akidah kita atau serahkan akidah kita dengan harga yang murah. Lihatlah ya kondisi-kondisi para sahabat sebelum ya, di saat mereka berjuang bersama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah berikan kemudahan bagi kita untuk bisa senantiasa belajar dan mengetahui akidah yang benar serta mengamalkan dalam kehidupan kita. Demikian pembahasan pagi ini. Wassalamualaikum sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi ajma'in. Subhanakallahumma ilaha anta astaghfiruka wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.